Halo Sobat Hobi, kami dari toko Sahabat Ayam akan review Doxyvet. Ampuh digunakan untuk mengatasi serangan Mycoplasma galisectium yang menyebabkan penyakit kronik respiratori di sase. Doxyvet juga mengatasi infeksi bakteri Gram-in maupun Gram-plus. Doxyvet aman bagi unggas karena tidak menimbulkan keracunan dan efek samping terhadap pertumbuhan dan produktivitas ayam apabila diberikan sesuai dosis. Cara pemakaian Doxyvet 2 gram tiap liter air minum atau 4 gram tiap kilo berat badan, diberikan selama 3 hari berturut-turut. Buat Pak Bosku yang ingin mendapatkan produk Doxyvet bisa langsung order di card atau hubungi WA 085 227 90 20 20 atau kunjungi web kami di www.sahabatayam.com. Toko kami berada di Cilacap, Jawa Tengah, dan toko kami sudah berdiri kurang lebih selama 10 tahun. Untuk pengiriman bisa ke seluruh wilayah baik Indonesia maupun luar negeri melalui JNT, JNE Pos, dan masih banyak lainnya.